Nyob zoo no cov phooj ywg na, ces hnub no peb rov mus nrhiav muv ne yom. Ntawd mas muv kwv paj ntau tshaj plaws cov phooj ywg na. Peb mus muab muv no cov phooj ywg na. Sawv daws tso qab seb peb mus muab muv zoo li cas na. Muab muv toj nqeeb na cov phooj ywg na, peb puas muaj zib yom. No na, pab no muab muv ne cov phooj ywg na. Pab tom no peb pom ib xub muv ne yom, ces peb yuav mus muab ces muaj ib cov nws ho raws qab tuaj saib ne yom. Ces sawv daws npaj saib peb mus muab muv seb nws puas muaj zib ne. Xub muv no kuj loj loj ne yom. Muab qhov ntau mas ntau tsheej. No phooj ywg na, tam sim no ces peb twb mus txog ti ti rau xub muv uas peb, puas tab kuv qhia rau peb sawv daws tias peb yuav muab no ne yom. Ces sawv daws npaj saib na. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ne yom. Tam sim no peb tuaj coob coob thiab ces kuv yuav mus thaij rau peb sawv daws saib. No phooj ywg na, ces peb mus muab muv ces muab tsis laib muv ne yom. Ces tam sim no ces peb mus lov lawv tej kab tsib noj ne yom. Tam sim no ces peb mus luav kab tsib noj na, kab tsib kab ne phooj ywg na. Muab tsis laib muv ces peb mus muab kab tsib noj ne, vim rau qhov muv tseem yau yau ne yom. Ces kuv yuav mus thaij xub muv rau peb sawv daws saib thiab. Zoo na cov phooj ywg na, hnub no peb tuaj txiav kab tsib noj na. Kab tsib na. Tus no yog tus mus nyiag lawv tej kab tsib noj na phooj ywg na. Phooj ywg na, ces tam sim no kuv yuav mus thaij xub muv rau peb sawv daws saib yom. Xub muv nws kuj loj loj thiab tab sis mas rau qhov nws nyuam qhuav los na, ces nws tsis muaj zib ces peb yuav tsis muab na. Ces ib hnub twg yog kuv rov tuaj muab no kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Kuj loj loj thiab yom. No na, nws kuj loj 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 cov phooj ywg na. Nyob qhov no yom, nej puas pom qhov dub dub no cov phooj ywg na, xub muv tseem nyob rau qhov no ntag os. Ces nws kuj tsis tau ua zib thiab. Ib hnub twg yog nws ua zib ces kuv yuav tuaj muab ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws muab thiab. Nim no qhia peb sawv daws yug muv ne yom. Kuv ces kuj tsis paub yug muv thiab tab sis mas kuv kuj muab tau ib ob xub coj los tso rau tom tsev na. Ces nws kuj nyob tom tsev thiab ces ib hnub twg yog kuv muab ces kuv yuav coj mus yug ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib thiab qhia peb sawv daws yug muv na. Ces tam sim no peb mus noj kab tsib ces peb yuav mus tsev na phooj ywg na. No phooj ywg na, tam sim no ces peb twb tuav tsawv kab tsib na yom, yuav noj yom, ces sawv daws nrog peb noj kab tsib na phooj ywg na. Muaj ib zaj no, N, N. Phooj ywg na, ces tam sim no kuv ua sawv daws ib lub tsaug thiab sawv daws tseem pab saib kuv zaj video yom. Ces thov sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na, thiab nim no taub teg rau kuv thiab tiv tas pub rau kuv thiab, kom kuv txhob qaug qaug txoj kev YouTube na, ces sawv daws sib hlub na. Yog leej twg pab kuv lawm ces kuv yuav pab tus ntawd na. Ces kuv hais ncaj ncaj li no rau saum YouTube rau peb sawv daws saib na, peb sawv daws hnov na. Yog leej twg pab kuv lawm ces kuv yuav pab leej twg na. Muab kuv pab ntau tshaj plaws na. Muv na, muv tau nqeeb na. Ces ua sawv daws tsaug na. Ntsib sawv daws tsuas muaj li no xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv thiab tiv tas pub rau kuv na.